Kadam damalitum non malom isi hulki judut pondo inut a content creator mate Karbi Content po amunit reporters tumhan kening je pon alam Karbi long media muni Phan ki inut Phan ne respect pe Kopi koson pe lone latumang bong kachepo lapen komat si kechok lone lapen kechokche lone nelihin aputhak video one week pulo sitame supporters atum message lapen ki comments long pi ong lo video one week thap reporters atum koson si claim nang ji lapen ki arju ti koson naso aputhak sitame neli aprang hot video one alo nale tum yo si langdam dilam putang te langdam dame ahok Karbi Content po menit ki claim along mate alang video ki wan along isi hini kache don do reporters atum tangka ke demand alam bang inut bang ni reporters tum lapuson ki claim dobe ang to na phalen neli ki pudam kali bonta 5 to 10% amune datum lapen ke Karbi anglo reporters atum ke charli ave last time ahok che don penang tum ke charli ave tum do lapen ke reporters atum ahok alam arju je dip dun joy ti tipu lapen ke silent ingsam dun riti tipu lasi Kopi koson pe na polo lasi labangso che than the aprang nona kai nona pirthe kupusona pirthe ma kupusona minute ma labangso alam che thanam sina Mukesh Chandrakar pu inu namni do Indian journalist Chhattisgarh pen alang thek share lapen ke munit atum contractor tum koson si corruption akam ki claim ma lapen ke political party mate politics atum koson si corruption ki claim ma labang solam puthak selang li paklang dak aba isi hini chot kali lapen ke lam so puthak kali towar ka salam jipan bill sanction eta sitame towar salam lidet lahai puthak semelang li paklang lablo Dolong ki kim ji Phan Stone Foundation selam et api lapen ke ran atum Phan chechak et api stambe dolong selam ledet dolong kim ke det lahai aputhak seme alang li che thandak mate paklang dak lahai corruption aputhak anstambe alang li video selam si report endam si media long pilablo bonta penang an api ke alang adet budi men thangbak besi septic tank along si det budi long lo apu along stame 15 ta an apu bong krok che benglo lapen ke abang along stame 5 ta an rp che benglo lapen ke a liver stame 4 piece an chinghang daklo Kopi pen apot lo Kopi pen apot si alang li rapuson kithi nang lo athe alang li corruption aputhak ke expose dut pen job laso pen political leader pen ke contractor ke claim atum si alang li phang pathi lo labangso alam lage aprang hakuku alam kali pining lang January chiklo lapen ke anpata dotulang Rajiv Pratap pu inut a reporter Delhi pen alang sitame munit atum corruption lapen ke political party lapen ke contractor atum corruption ke claim aputhak media long ke expose pidudut aba anisi alang li district hospital corruption ke claim aputhak media thengno bando lasopen alang Phan phone call prelo alang apiso Phan sitame che thanlang ni prana ke anji Phan nang ke pathi ji Phan phone call rang pik anke anisi api alang inbot choklo langroi angbong along si alang kithi abang arpum lapen ke agari kelong police atum pulo lake accident pu bonta lake accident kali murder lapuson reporter tum apran ke dam lapen ke areng ahu kiso lapwan chu kalang so arlu tum reporters ne areng ahu kiso dokte ilitum theklong pinning headline lasi lapuson thak si ilitum Karbi long reporters tum ke kem joy kema joy je death threat dopik latum phanta itum ka matha tangka demand chot angalo latum kepu bonta kali latum Phan seme ke ther do o media long pi det anima nang tehang na up dak ji nang prana endeji pu ke ther ke habdo political party ang bong josi che expose do do prutang te party hijan ang bong che rap dun ji bonta reporter ru Phan josi ther hablo prutang te kumat phang alang litum ka chi kidam ji non akai ke thekle ka chilang kali power si kachelang corruption aputha alang litum paklang pidon po malom so phi pen ke ther ke habang polang litum hota matha dun tha alang litum same apiso smardo nonakai ke aprang asonakai kali kachipathi stame kiju yoson si ender nonakai lasi reporter tum Phan respect pipe puke pun e chethana monang lapen matha dang monang VGR kachi songa hu rada tum police army black commando tum lompen areng ahu solo police lapen army atum blank fire heli uplo bonta laso hut anphiri me angbong stame reporters atum video endolang reports endolang alang litum ke kache song le kidun kali stame areng ahu stame laso hut ke sodundo lapen ke bin suma reporter tum chorma labang so hut kidun kali alu suma reporter tum stame laso kidundo ladies and gentlemen, now the situation ladies and matha damu na bin suma tum an ke avelo alu sudum ge laso hut pini pina jong si kikka tanji la puson nai pulutang te
lasi respect pipe puke pun kethek ave kisarli ave pen lang ro un ne video jong si langdam plutang te awareness pen chenglok scammer pen kachari na ji hacker pen kachari na ji lapen ke humanity alam lapen ke political issues lahai alam anstme ne ning je pon rada pharak ke mia video khe kisung hut kaching thu na ji lapen ke ipi alam ke paching thu na ji ke pacha na ji lahai anstme ne ning je lasi Karbi Content kaning je pon along reporter phanchot kali bonta Karbi akhei phansi asap ki rodam clock sondo respect kuma phano ki pinangji ki charli do phansi pinangji pusela kaning je respect ma phalo pipi gen mane ki charli do o thao itumen thekchat ason tu bansi respect pinang ji ning duklo labangso laman ke alang highly educated pusika chipu sitame high educated pen ke ale avedalo gyan lapen ke kabuji bang ke avedalo alang itum ka bia khai ke ki duk det atum saite ki duk det pena jok ki charli irinang kok intonang kok atum do pik tangte lahai tum phan astame lang rok puma ki charli avi pupen school along lapen ke college along teacher atum seminang than lapen ke kitab along semi ke top pondu do lapen ke anparta itum Indian constitution along masih top pongting do we should respect all people arta gender lapen ke kiduk ki plang background ha hai lang le pin pen pusipu college along jirpi jirpu pen kachar ju ahut kopine kachar ju hu jongsi than thek the that protang te kang hu pen si ke pas le nasinang than thek po pusi litum chipupu lasila so teng protang te nani phans te me nangma thame me lo athe respect kumar phalo ki pinanji ke charli do tum phan lapusona likining je long lok ke lasi Karbi Content phan neri jat neng ke system me lapen ke reporter tum me o pustame neri pudan o athe ne content lake rat akimi phansi ke wan lasi alang ki pupon respect pinanji ke charli do tum phan lapuson ki pulong lok pen joksi pinin ne video wan ko lasi reporter tum dojoy lapen ke silent lapen ke alang tum kaprak ason wan the puke rat atum si kechokche athe rat atum si democracy ki pa phok dak pen joglo they are free to expose corruption pusipu media tum phan lang phan fourth pillar of democracy pusipu bonta alang litum jongsi lahai jongsi paklang lo putang te ki ther ki hab doko death threat am doko aso pen joksi pina an media tum kang samli ki doko ke lahando alang tum phan respect people ang tum ki thek the pukali lasi Karbi Content lapan ke reporter sambong kichi no mate kumasi kechokche labang neli pudam delo nang tumle mathai no labang so video ke lang pen tang te pinyo video al sikang polo